vwala, medam e mesye, ozordi bomaten, in ariv ler pour nou topik konversasyon. Parey mon ti dir ou pli boner, nou ozordi nou pou rankontre zenn fi ki'n deside pour pran en parkour dan lanmizik e sirman i enn ki enteresan e kot i pou ale, ki son vizyon e laspirasyon pour lefitir. So, ozordi, toultan nou koz avek bann adilt, ozordi nou pran sans pour nou koz avek bann zenn pour gete ki zot, zot anvi dan zot lavi dan lefitir. E bann ki'n fini pran bann desizyon osi, ki pe stick to it, parey nou dir, zot annan en bi. Ozordi nou eksplor bann posibilite koumsa lo topik konversasyon. Alor, medam e mesye, mon annan gran plezir pour entrodwir ou ozordi bomaten avek nou zenn envite, e sa se pa lot ki Grace Roucou. Grace, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, byen mersi. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. Me of course, Grace, avek Grace nou annan son manmi osi tou. Damien, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, mon byen, mersi. Ou byen, mersi. Byen, mersi. Ou lev bomaten ozordi, en? Wi. Se bon, oke? Oke, abitid. An labitid. Oke, nou pa pou fer sa aksyon, nou pa kot Grace avan. Oke, so Grace, de bomaten, dite, bon, pa ni kapab dir ou kafe, pa pou pa sipoze bwar kafe selman. Dite, delo, juice, ki mannyer ou konmans ou lazournen e ki ler ou konmans ou lazournen? Well, mon lazournen i konmans 6 er, mon lev 6 er. Wi. Juice, plito juice, pa dite. Pa dite. Ou pa kontan dite? Non. Non? Be Grace, be fransman. Ale, oke. Ki kalite juice nou pe koz lo la la? Juice ponm, juice mang. Juice ponm, juice mang, de bomaten. E nou manz en pti keksoz, akoz i annan bokou zanfan pa kontan manz breakfast de bomaten. Ou manz breakfast bomaten? Non. Non. Kekfwa en pti keksoz light, wi, en sausage roll, pa tro keksoz heavy, ya. Oke. All right. E apre, ki ler nou deplase pour al lekol? Mon pou al lekol 7:45. 7:45? Be ki ler ou pou ariv lekol? 8 er. 8 er? Me fanm. I annan zour nou kit boner. Wi. Selman zour nou ganny retar, nou ganny retar vre. Zour nou ganny retar, nou ganny retar vre. Eski i annan en rezon akoz nou ganny retar? Wi, mon annan mon pti frer, i pa le leve de bomaten. Konmsi i fer en pti pe problenm li. Wi. Ben la nou bezwen kit ou la. Manm, ki arive avek sa? Be ki, ozordi nou oke, Helma? Ozordi nou oke, wi. Byen kontan akoz Grace pe vin la, in leve byen boner. Pour li get lo televizyon, ki mannyer i apele? Dario. Be get, oli li? In al lekol. E in fini al lekol. In fini ale. Zot be nou bezwen get li en pti kou. Retourn kot nou laba, dir li, Dario, be ou'n al lekol, ou'n lev boner ozordi, good boy. En? Ou'n ed Grace ozordi pour li al byen boner. Alor, Damien, dite, kafe, delo, ki mannyer ou konmans ou lazournen, ki ler ou konmans ou lazournen? Mon ler leve i 5 er edmi. 5 er edmi, wi. Ya. Mon okip zot. Wi. Donn zot al lekol. E mwan, mon prefere en pti cappuccino. En pti cappuccino. Bomaten. En pti kafe byen nice, oke. Ou osi ou en pti, ou en dimoun ki kontan, parey Grace, pa manz breakfast, oswa ou, how it is? Mon pa pou manz sitan bomaten, letan mon leve, me selman depi 9 er edmi koumsa. La ou fer en pti keksoz. Mon konmanse, letan mon fini drop zot tou lekol. Oke. Fini drop zot lekol, retourn dan lakour. Grace, ne grandi, ki distrik? Bel Air, mon reste Bel Air. Bel Air. Yeah. Tou lavi ou'n Bel Air? Yes. Manm, ne grandi? Ne grandi Bel Air menm. Reste Bel Air menm? Ankor la menm. Ou ankor la menm? Pa pou ale la, pa pou sorti. Oke. Grace, ozordi bomaten, nou dekouver en pti pe, apard ki ou ankor etidyan kot lekol, ya? Ou dan ki laklas la? Mon dan S3 currently, mon Fleury right now. Oke. Nou pe fer legzamen la, nou? Yeah. Ozordi annan legzamen? Non, nou konmans lot semenn. Oh, gran mersi, mon sape. So, ozordi bomaten nou pou koz en pti pe lo ou parkour lanmizik, en pti pe ki mannyer ou dekouver ou kontan sante, etsetera. Ki mannyer in konmanse sa premyerman? Ki laz nou pe koze la? Mon parkour dan lanmizik in konmans ler mon ti annan 8 an. Wi. Zour mon ti tande ti annan Twinkle. Wi. Mon dir, why not go for audition? Prezan mon ale, ler ou pe al audition, ou pa pe ekspekte ou pe gannyen, ou pa pou gannyen. Wi. Ou pe zis ale. But apre, de trwa semenn apre, Sir Bennett in call nou, dir nou ganny swazir. It was the biggest joy pour en manmay. Prezan mon dir, ok, la menm ler nou konmans rod sanson, nou practice, mon pas Twinkle, ler Twinkle in fini, mon pas dan lakoral legliz en kou. Wi. Ler mon fini kot legliz, mon tourn ankor kot Sir Bennett, nou'n al dan Twinkle Choir. Wi. Mon fini ek Sir Bennett, en letan mon ti dan en choir ki ti ganny formen par Minister Ledikasyon. Apre mon arete, once ki mon al segonder, mon ti arete, akoz mon ti war letid pe vin pli tough. Wi. Mon arete. Ler mon ariv S2 lannen pase, lafen Oktob, sa bann lekol Mont Fleuri ti pe rod en santer. Mon dir, ok, why not, vi ki mon'n sorti dan trou, mon pa pe fer nanryen. Wi. Why not, mon a repran sa lepa ankor, mon al dan band, ziska la. Ena en non zot band? Ya, zot band i apel Navigation Band. Wi. Selman pour le moman, mon'n sorti dan band. Ok. Akoz la, mon'n deside al lo mon menm, konmsi pour explore plis. Ok. Alright, manm, nou vin kot ou prezan la. Sirman, i pe koz bann la, 8 an la, en? Eski in toultan kontan lanmizik? In en marmay ki'n kontan lanmizik, akoz tou kou tann i pe sante, e ou bezwen dispit, al fer tapaz. Dan sanm, dan lakaz, dan lasanm, ou tann pe sante menm. In koumsa li. Eski ou swa lanmizik, parfwa annan nou dir, nou bann adilt, bann lanmizik ki nou ekoute, i enfliyans nou zanfan. Eski ou santi ou bann kalite lanmizik ki ou ti pe ekoute, petet ler i ti ankor pti, in enfliyans li dan son lemonn lanmizik, ouswa i annan son style konpletman diferan li, son swa lanmizik? Son swa lanmizik i pa tro diferan avek sa ki mon ekoute. Wi. Mon war li adapte byen avek, e mwan osi mon adapte byen avek sa ki li ekoute. Wi. Mon demann li, mon ser, nek pour ed mwan, montre mwan, mwan osi mon konnen, mon pa kapab ekout li. Be, in get on byen avek nou, nou ok ek sa, nou toulede. Savedir depi en zenn laz i pe sante li? Wi. Grace, ki ou bann zanr lanmizik ki ou apresye? Sirtou ler ou mazin, akoz sirman ou'n bezwen tann manm son bann kalite lanmizik ki li i kontan. Eski in enfliyans ou en pti pe ou stil ki ou apresye an term bann zanr lanmizik? En pe, wi. Parey bann reggae, bann zouk. Ah, ok. Yeah. Savedir sa i en bann morso ki enfliyans ou lanmizik. Wi. E la an se moman, ou annan de lanmizik ou'n fer sorti, de sanson, de single. Yeah. Ou premye single? Mon premye single i Hain Manman. Wi. Well, i pa ti en keksoz ki'n ganny plan. Ok. Akoz sa i zis en sanson, mon ti al dan studio pour lekol, pour nou rikord en sanson pour lekol. Prezan mon dir, why not, mon a fer sorti enn pour mwan. Mon asize ek mon gitar, mon ekri, met parol ansanm. Apre, in the end, mon war en tit, mon war li ale ek manman. Wi. Lanmenm ler mon fini ekri li, mon met li o prop, mon studio, mon avek en fiy, nou'n ale, nou'n rikorde, apre nou'n release li. E annou koz lo sa sanson li menm li. Ou premye sanson ki ou ekri? Yeah. Ou pa'n zanmen ekri okenn sanson avan? Non. Kot in vini sa? Sa bann mo, sa bann parol, e souvandfwa, mon kontan demann bann artis, eski lanmizik i vin avan, apre lyrics, ou sinon lyrics i vin avan, apre lanmizik, ouswa ki mannyer pour ou in ete ou? Mwan, pour mwan, mon lanmizik ki'n vin avan. Ok, ou son. Wi, akoz mwan, mon dimoun ki toulezour pou war mwan ek mon gitar. Ou pou vin kot mwan pou war mwan ek mon gitar. Ok. So, mon lanmizik in vin avan. Prezan mon dir sa i, ou a krwar i le tonm bon, i ti en reggae. Ok. Prezan mon dir, why not, nou a met en lyrics lo la. Prezan mon dir, vi ki konmela bokou zenn nou pe fer sanson lo manman. Mon dir, mon a seye, mon a gete ki fer, si i vin en bon avenir pour mwan. Mon ekri, mon asize, mon ekri, mon pa ti konnen, mon krwar in konnen ler mon fini release. Ok. Oh, bon. Ok. Nou a vin kot manman apre en pti kou. Ler mon ekri, i pa ti fasil. Lavi en mizisyen i pa fasil. Ok. Akoz ou bezwen asize rod mo pour met ansanm, pour konnen si sa mo i ale ek sa lot, ou kapab konpran li, akoz ou pa kapab ekri sa ki pour ou, bezwen ekri pour ou bann siporter, ou bann fans ki pe al ekoute apre. Ok. Mon kontan ki ou dir sa, me ti, i annan dimoun i dir, zot lyrics i otantik, i reprezant sa ki zot pe santi, pa neseserman sa ki dimoun i anvi tande, and staying true to yourself, parey nou dir, dan tou laspe la, i enportan. Eski ou, akoz ou, mannyer ou pe dir mwan la, eski ou les lentere ou bann fans enfliyans ou la, ou sinon i balanse? I balanse li, akoz sa sanson manman, li menm i ti pour mwan personnelman. Apre, mon release li. Akoz i pa ti dan plan pour release. Se mon dir, ok, mon a release li, nou a gete si i fer en hit. Ok. Eski ou satisfe avek son turnout? Yeah, mon kontan. Mannyer, konmsi, koman mon'n arive avek sa sanson. Ler nou regard en pti pe ou parkour, annou retourn en pti kou dan studio. premye zour ou antre, konman sa leksperyans ti ete pour ou? Obviously, si bon, ou'n dan lanmizik, ou'n frekant bann dimoun ki dan lanmizik, me par kont, petet antre dan studio pour la premye fwa, konnen ki ou pe al fer. Ah, ok, sa ozordi mon trou, e mon travay. En pti pe sa lemosyon ki mannyer ou'n santi ou? Well, pour al dan studio, i gou. Wi. Ou dir, ozordi ou pe al fer sa, tel sa, sa i pour mwan. Wi. Sa dimoun ki pe ed mwan fer sa. Ler ou al studio, producer i vini, i ed ou. Producer tou i annan son par dan ou lanmizik. Wi. I ed ou, si i mank sa, i dir ou i mank sa, i mete. Selman. Eski ou les producer, lekel ki annan full kontrol la? I balanse ouswa ou ki konnen ki ou anvi, ou ki konn sa son ki ou anvi vin avek ou lanmizik? Ki mannyer i marse dan studio pour ou? Parey producer ler ou vini, Wi. i dir ou, si ou deza annan ou beat, i pli bon pour li. Ok. Like, si ou konn flow ou sanson, i pli bon pour li. Ok. Be mwan, ler mon ti vin ek mon premye single, mon ti'n deza annan mon flow. Wi. Zis i ti lo gita, mon ti dir li annou fer en reggae. Ok. Prezan li ti donn mwan en lide, ti dir mwan, why not nou konmans li slow, apre nou antre dan reggae. Ok. Mon dir ok, nou a eseye. Be ler nou'n fer, apre i ti bon, i ti zoli, like, ler in sorti, Wi. ler in fini met tou keksoz avek. Ou satisfe avek ou premye single? Manm, premye single, definitivman pour ou sa enn. Pa dir mwan nou bezwen tissue la, en? Well, i pa ti dir mwan nanryen, zis, Wi. zour nou pe asize, aswar i pe zwe lo gita, i dir mwan, ou konnen mon'n release sa sanson, mon'n fer li pour ou. Mon dir li pour mwan? I dir mwan wi. Mon dir, be ale asize nou zwe. Savedir ou'n ganny en konser spesyalman pour ou, en? Lo gita ou ti zwe li? Yeah. Ok. Lo son gita, i asize nou, mwan, li, son pti frer, i zwe. Mon get li, mon plere. I dir ek mwan koumsa pour ou sa. Konbyen, Damien, la ou regard ou fiy, sa zistans ki'n arive kot lanmizik in vin en par son lavi, e sirman, i en parkour kot nou ganny dir konman paran, nou bezwen siport nou zanfan dan bann keksoz ki zot apresye, zot kontan. Eski fasil? Eski pour ou ti ok? Ler i dir ou, "Manman, mon pe al antre dan lanmizik, mon pe al pran sa karyer dan lanmizik," parey nou dir, pran sa parkour dan lanmizik. Ki mannyer ou'n santi ou? Eski ou ti ok avek sa ou? Pour konmansman, mon ti dir li, pour lanmizik i demann bokou. Wi. Ou bezwen annan ou en bon finans deryer ou. En dimoun ki pou tenir ou pour ou kapab vin ou manager, bann keksoz. Ok. Akoz sinon ou tousel ou pa pou kapab fer. Ok. Eski ou annan en manager? Well, mon annan mon manager, selman ozordi i pa'n kapab ek nou. Wi. Li osi i fek antre dan parkour ek mwan. Ok. Ah bon, savedir nou menm laz la? Non, i pli vye ki mwan, selman li behind. Like, sak fwa mon dir li mon annan tel lide pour sa, i dir mwan, be fer sa, mon a ed ou kot mon kapab, and so on. E ozordi bomaten, sirman, nou entrodwir zot avek Grace Roucou, e msye, madanm, manmzel, en artis ki, kan ou ti lans ou premye single, Grace? Mon premye single? Wi. Konmansman Out. Lannen pase sa? Non, sa lannen. Sa lannen? Yeah. Ou premye single i sa lannen? Yeah. Manman, ou fer sorti. Eski ou'n anvoy li kot bann diferan radyo, eski ou'n fer klip pour sa sanson? Klip nou ankor pe travay lo la, selman pour le moman, i pe zwe lo tou stasyon radyo. Eski ou satisfe avek ou devlopman? Yes, mon satisfe akoz toulezour, kan ou ekout radyo, ou tann en shout out dir, "Anvoy sa sanson Manman by Grace." Mon like, wow, mon'n ariv a zistans, dimoun pe demann mon sanson lo radyo. Mon ti pe demann ou, konbyen ou santi ou? How do you keep yourself grounded? Akoz i annan dimoun, avek la, i annan sa fan base ki vin avek, being a young person, eski ou santi ou kapab manage sa fan base ki it doesn't get to your head and you remain humble, parey nou dir? Ki mannyer ou balans li la? Lekol, ler ou bann zanmi i tann ou, "Hey, ou'n release sa sanson." Ki mannyer ou navige avek sa? Well, mon bann dalon, mon krwar mon ti'n dir zis enn, mon pe release mon sanson. Wi. I ti dir mwan, ok, mon release, i osi in donn mwan lanmen pour share partou. Wi. Apre, ler mon release sa sanson, pa tou dimoun, pa tou manrmay ki ti konnen si mwan. Ah bon? Like, once zot in tann sa, zot in konnen mwan. Like, "E, ou ki sant sa, ou ki sant sa?" Mon like, "Wi, mwan menm, mwan sa. Mwan ki'n release li." Lanmizik, obviously, lavwa i enportan, son lavwa i enportan. Eski ou annan dimoun ki fer ou practice, ou eski ou pran lekol, laklas sante, mon konnen ou zwe gitar, so, en pti pe? Pour lavwa, lavwa i annan en pe letan depi ler mon pe fer li. Mon krwar depi 2018, ler mon ti konmans antre dan lakoral legliz. Wi. You know, dan legliz, ou bezwen konn bann diferan oter. Wi. La menm la mon konmanse, ziska la ozordi, i pe al parey. Eski ou konnen ou plas dan koral ki ou ete? Mon plas, mon pa al pli o ki alto. Se tou, mon reste. Me selman ou kapab debrouye. Yeah. OK, all right, very good. Me nou ozordi bomaten, Msye, Madanm, Manmzel Grace, si ou annan okenn kestyon, 2 88 89 89, pour nou koz en pti pe avek li. Gitar, depi kan ou pe zwe, mon annan dimoun ki dir, depi kan ou'n aprann zwe gitar, e eski i fasil? Akoz li in seye, pa pe marse. Gitar, fransman, wi, i pa ti fasil. Wi, mon osi mon seye, mon pa kapab, en. Aprann li sa lannen. Ah bon? Vi ki mon ti ganny gitar lannen pase. Wi, lekel in fer ou kado gitar? Mon ti ganny ek enn mon tantin ti fer mwan kado. Ah. Savedir lafanmir i siport li, en? Mon dir, mon ganny gitar, mon pa konn zwe gitar, mon pa konn ni lakle lo gitar. Prezan mon dir, OK, Google is going to be my friend. Mon asize lo Google, mon rod tou sa lakle. Wi. Mon asize, mon zwe. Apre, anmenmtan, mon ti dan band tou, mon ti pe aprann en pe. OK. Apre, mon go with the flow. La ozordi, mon pe zwe li. Ou confident, savedir, pour ou kapab zwe ou gitar konmela? Yeah. Pa bezwen fer, pa bezwen get string, ou kapab tap li, konmsi ou kapab debrouye. Wi. Mom, nepli dan shower avek lanmizik la. Donk, sa ankor sante dan shower. Sante dan lasanm. Still sante dan shower. Me selman la, nou annan en lot konponan la, sa gitar. Gitar i zwe tou lannwit sa, nou bezwen kriye. Oh mon Dieu! 3 er bomaten, leve, gitar pe bate, mon krwar i dormi, i ganny lyrics, i leve, i tap en kou. Bann neighbors i OK avek sa selman? Bann vwazen? Nou sitan en pe lwen, napa bokou neighbors. Wi. I zis fanmir menm. Avek de lafanmir, eski i annan dimoun ki sante, Mom? Petet dan bann gran pye? Eski i annan dimoun ki ti form par dan lanmizik? Dimoun form par dan lanmizik kot nou ti annan zis Mysterious la, Daniel, wi, ki ti sante. Wi. Apre, mon tonton in kontan bat gitar lontan, i sante, antre. Savedir annan dimoun ki dan lanmizik dan lakour. Paren, lot. Wi. OK, all right. Grace, avek tou parkour, ou'n fer premye, sorti ou premye single, dezyenm single i sorti. Sa dezyenm single i kwa sa, enn la? Ki lenspirasyon? Akoz, mon anvi dir, 3 er bomaten, depi tan nou pe bat gitar. Eski ou lenspirasyon i vin, annan ou kapab dormi, ou lenspirasyon i vini, ou bezwen leve? Koman i ete sa? Mon dezyenm single, mon ti rod en dimoun pour mwan travay avek. Mon ti ganny en garson, li osi ti dan band ek mwan. Mon ti dir li, annou travay lo en sanson nou de. Prezan i dir mwan, OK, in pare. Wi. Mon'n asize, akoz sa dezyenm single, son lyrics, i annan en pe letan depi ler mon'n ekri depi avan manman. OK. Zis in asize la, mon'n fer nanryen avek. OK. Prezan mon dir ek garson, why not nou travay lo la nou de? In ekri son lyrics, in donn mwan, mon'n donn li pour mwan. Wi. Apre, en zour Dimans, zis i call mwan, dan mon pe dormi. I dir mwan kot mon ete, mon dir mon kot mwan. I dir mwan nou mont studio. Mon dir, be non, plan pa fer koumsa, ou pa kapab call mwan dir mwan nou mont studio. OK. In kontinyen call mwan, call mwan, mon dir OK. Mon a rod en pasaz, mon monte, nou'n mont studio, mon krwar depi midi. Nou'n asize, nou'n travay lo sa sanson, li, mwan, producer. Nou sorti studio preski 9 er diswar. OK. Prezan, mon dir, war sa sanson, once nou fer li sorti, sa sanson i pou en hit, en ta dimoun pou rekonnet nou, sirtou manrmay dan nou lekol. Nou'n fer sorti sa sanson, tou dimoun in inbox zot li. Nou'n anvoye, tou dimoun in apresye. Now, mon annan en kestyon lo la. Inbox sanson, ou pe donn li pour nanryen, me i annan en kou ki vin avek lanmizik, ki mannyer ki ou balans sa la? Mon kou ki vin avek mon pri studio. Wi. ou bezwen balanse, i annan savings pour fer. Wi. Savedir ou anmas ou prop larzan? Yeah. Ok. Swa i annan de tan, dimoun i kapab sponsor ou. Ok. Parey sa enn dezyenm single, mon ganny sponsor avek mon manager menm. Ok. Ler mon ti dir li mon'n record sa sanson, i ti dir mon anvoy li. Mon ti dir, be mon pa kapab anvoy ou, toultan mon pa pey studio, mon pa pou ganny sanson pour anvoy ou. I ti dir mon, ok, mon a sponsor ou sa enn, ou a peye, ou a release. Mon dir li, ok, i en lazwa pour ou, e dimoun pe sponsor pour release ou bann keksoz. Yeah. In sponsor mwan, mon release mon sanson, tou dimoun in gannyen, tou dimoun in apresye. E ozordi, obviously, eski i annan okenn sanson ankor ki pe vini, e eski ou annan plan pour fer en album? En album, pour le moman, i pa dan plan. Ok. Selman bann sanson ki pe pare la, Desanm pe aprose. Wi. Wi, annan bann sanson Nwel ki pe vini, single avek featurings tou. Wi. Apre, kekfwa pli tar, ler mon fini mon letid, kekfwa nou a get album. Eski ou annan nimero pour donn nou? En nimero kantite single ki ou pe mazin release pour Christmas? Kekfwa en trwa, en kat, koumsa. En trwa, en kat? Yeah. Ok. So, la ou dir nou, la Desanm i la, nou annan bann single ki ou pe release, ki fer ki apre? Apre, kekfwa ler mon fini mon letid, Wi. la nou a get dan album. Ok. Eski ou, la nou retourn lo letid, ki ou plan pour lefitir, an term ledikasyon? Akoz ou bezwen annan sa balans la, en? Pa afekte ou lekol, non? Demen i get mwan i riye. Konman nou balanse leson? Pour fer sir ki nou pa pe negliz nou leson. Leson, once nou ariv assessment swa legzanmen, lanmizik pe ganny met de kote. Ok. Parey ti annan letan ler mon ti dan band, ti'n ariv legzanmen, mon ti met band akote, wi, pour mon kapab focus dan mon leson. Akoz sa bann time mon ti anvi en bon pwen pour mon, konmsi mon ganny lot term. Wi. Selman lo kote mon ledikasyon, mon serye. Ok. Si in ariv ler pour met lanmizik laba, mon pou met li laba, wi, pour mon fer mon leson. Be ki fer ki mon demann ou, ki ou plan pour lefitir an term lekol? Mon plan. Wi. Eski ou annan en vizyon, parey nou toultan demande lekol, ki ou anvi fer ler ou grandi, wi, en? Ki ou plan e laspirasyon an term karyer? Mon plan i mon anvi fini segonder, pas, wi, mon pos segonder. Apre, i annan enn de dimoun pe dir ou, ler ou fini pos segonder, ou pou al travay pour ou, swa ou pe antre direk dan lanmizik. Mwan, pour mwan, i mon pa war mon pe antre direk dan lanmizik parey bann artis konmela. Ok. Kekfwa la, mon a rod en karyer, once ki mon settle dan mon karyer, la mon ava antre dan mon karyer lanmizik. Ok. Alright. Eski ou annan en lide ki ou anvi fer? Eski i annan bann laport ki pe konmans dir ou, ouver, nou a regarde kote sa enn karyer i anmenn ou? Eski ou annan bann swa devan ou? Pour le moman, non. Selman mon ankor pe mazin lo la. Ooh, Grace. Ki klas ou ete la? S3. S3. Lannen prosenn nou pe al fer IGCSEs. Eski ou'n konmans mazinen ou bann opsyon? Konmans fer lide lo la? Opsyon, wi, nou'n konmans mazinen, vi ki nou pe konmans travay lo la kot lekol. Wi. Nou pe konmans gete ki... En pti pe presyon? Presyon en pti pe, wi. Bezwen met lanmizik de kote tou. Wi, bezwen met lanmizik de kote la. Ok. E an term pos segonder, eski ou annan en lide kote ou anvi ale? Pos segonder, mon annan de swa. Wi. Swa SBSA, wi, swa A level. Swa SBSA, swa A level. Selman mon pe tap for pour SBSA. Ou pe tap for, savedir nou pe tap dan lemonn biznes la. Yeah. Eski mon war ou pe antre dan fonksyon finansyel? Ou sinon biznes? Fonksyon finansyel, pa tro, selman biznes, wi. Biznes definitivman, wi. Damien, be ki nou pou fer la? Ozordi bomaten, konman en paran, sirman i annan bokou paran, zot dir, napa lavi dan lanmizik, akfer mon zanfan. Pour... Mwan, mon pa anpes li fer, me selman son ledikasyon avan, si li i santi lanmizik i ed li tou. Wi. Mwan, mon go with the flow. Balanse. Sa ki i santi fer li byen, wi, mon ok avek. Eski ou, la ou regard ou fiy, ki mannyer ou santi ou? Konmsi la ou regard, i paret mwan, i balans byen son ledikasyon ansanm avek son lanmizik. I konnen kan pou met enn dan kote, pa afekte lo parey ou dir, i met sa lanmizik laba dan kote. Ler ou regard son lakonplisman en pti pe. Mon kontan pour li. Wi. Konmsi i kapab balanse, fer lo kote leson, pa pou ganny problenm. Pa pou ganny problenm, wi. Zour i pou pran son gitar, i pou pran. Wi. Konmsi mon pa pou bezwen dir met laba fer leson. I fini konn son priyorite. Kondisyonn son lekor, i balanse byen. Pa vreman rar, pa vreman rar pour en zenn ki kapab balanse koumsa, en? I dormi, i kapab study lannwit, i dormi, i kapab pran en kou gitar, i dormi. Konmsi i zwe lo toulede, i balanse byen, i fer li byen. Eski ou servi ou lanmizik konman en terapi? Wi. Mon sipoze fer sa, ler ou study, apre ou met lanmizik, ou dans en kou. Ou tir en pti pe stres, apre ou retourn ankor dan kaye, ou study ankor en kou. Lanmizik, ler mon dir ou lanmizik, ki i vedir pour ou, Grace? Lanmizik, parey ou'n dir menm, i parey en terapi pour plizyer nou. Akoz once ki ou war ou feel down, ou kapab zis ale met en lanmizik, the joy is back. Apre, i en keksoz ki pou motiv ou. Wi. Like, dan bomaten, pa tro tro gran keksoz, petet bann pti gospel, i a lev ou. Wi. Konmsi pour al travay, al lekol. Wi. Yeah. Mon annan en dimoun ki demann ou bonzour, Mary, bonzour, salam laba lo Praslin. Mary ti demann ou kote i kapab ganny ou sanson, silvouple. Eski lo bann platform parey Spotify, et cetera, eski ou met li lo la, ou sinon, ki bann opsyon ki bann dimoun i annan pour ganny akse avek ou lanmizik? Pour le moman, wi, zot kapab text mwan mwan menm. Or lo Audiomack i annan Haen Manman, apre nou pou anrezistre mon dezyenm single lo la. Sa dezyenm single fek sorti sa, Grace? Yeah. Kan i ti sorti sa, enn? Mon krwar lafen Septanm, si mon pa tronpe. Lafen Septanm, ou'n fer sorti. E ozordi, Mary, ou kapab ganny akse avek ou lanmizik. Eski ou pou eventually, parey nou dir, met li lo bann platform digital, bann digital platform? Lo bann platform, wi. Mon pe plan pour met li, parey right now mon'n fini anmenn kot Cable Tune. So, bann dimoun i kapab vote, i annan en nimero, apre mon pou met lo mon social media pour zot vote. Apre, parey lo bann platform radyo mon'n fini mete, wi, lo bann lot platform social media, wi, nou pe plan pour mete. Obviously, parey nou dir, definitivman ou kapab ganny akse avek son lanmizik. Ou annan en paz lo rezo sosyal pour Mon paz lo rezo sosyal, wi, mon annan. Selman pour le moman, mon ankor pe fer enn pour lanmizik. Wi. Kot zot konn tou bann lenformasyon. Apre, mon annan en group lo WhatsApp kot i pas zis lenformasyon lanmizik ladan, kot mon release tou mon bann lanmizik ladan. OK. Eski ou annan en kaye? Mon annan dimoun ki demande konbyen ankor lanmizik ki ou annan, anvi ki ou dir Tenir For, i enn ki ou ti'n ekri menm avan manman. Savedir, eski ou annan en kaye la ki annan bann lyrics ki pe asize dan lakour, Grace? En kaye lyrics, wi, mon annan, selman letan ki napa, wi, pour travay lo la byen. OK. Lyrics mon annan, mon kapab met ansanm, mon ganny en sanson deswit. Wi. Selman letan pour travay lo bann sanson ki napa, ou bezwen asize en serten kantite letan pour travay lo la. Mon remarke toulede ou single i an Kreol. Wi. Eski sa i ou preferans langaz pour ou servi pour fer ou lanmizik avek? Kreol, mon servi akoz Kreol i nou langaz natirel. Wi. Apre bann mo ladan, i annan en rezon par deryer ki pe tenir sa sanson. OK. Ler nou regard manman, obviously, nou dir nou dedye li pour manman. Now, Tenir For, ki son zanr? Reggae avan enn premye, be sa enn ki la? Tenir For li, Tenir For nou ti pou fer li en reggae. OK. Producer i dir nou, be zot lyrics i bon. Wi. Why not zot pa fer li en zouk? OK. Mon fek antre dan lanmizik, mon pa konn, mon konn zouk, selman mon pa ti konn li pour fer byen. OK. Prezan mon dir li, be OK, ou ki pe ed nou, wi, mete, nou a gete mannyer i fer. In asize, in aranze pour nou met li en zouk. Apre, in the end, in vin, like, in turn out pli byen ki sa reggae ti pou fer. OK. Parfwa, vedir, nide bann producer i vreman enportan pour balans lanmizik. Ou satisfe, vedir, avek ou dezyenm single? Yeah, mon satisfe. Eski ou annan ankor, ou dir nou la, letan Desanm, ou annan bann single Christmas ki pou sorti? Yeah. An Kreol, an Angle, an Franse, ki mannyer? Mon dir an Franse, wi. An Kreol. An Kreol, wi. Wi. An Kreol, wi. Angle, kekfwa, enn swa de. Wi. Apre Franse, pa tro dan mon game li. Franse pa tro dan ou game. So, pa pou fye. Parey yer swar, ler mon ti pe get nouvel, mon war i pe dir zot pe rod lim de je pour CJSOI. Wi. So mon dir, why not, mon a partisipe. Ben, akoz non? Ler zot dir Franse, ouswa melanz langaz, mon asize, mon ekout sa. Selman apre lide pou vini an Franse li. Wi. Ou pou met li ansanm, ou kapab ganny led ek bann dimoun ki pou ed ou avek sa langaz. Yeah. Savedir nou pe war ou pe partisip dan sa konpetisyon? Wi. Ah, la nou ganny exclusive, mesdames et messieurs. I pou partisipe dan sa konpetisyon ki pe rod bann dimoun pou fer lim pour CJSOI. Grace in fini pran en desizyon? I pou fer li? Ou tousel ouswa avek en partner, konmsi koze? Koukwa? Mon pou sey travay lo la, mon tousel. Wi. Selman, kot pou annan difikilte, kekfwa mon a rod en partner. Wi. Or, mon a fer en featuring avek en lot dimoun. OK. Ki'n pare pour travay ek mwan lo la. Ah, ou'n fini konmans bann pti parol ki ou kapab, akoz ler ou'n asize la. Sa, ou'n tann sa nouvel. Eski bann parol in konmans? Parol in vini li yer swar. Manmi riye. Yer swar nou'n ganny. En? Mon pe al vey zaksyon la, bon. Ale, koze. Yer swar nou'n ganny kekfwa en de laliny pour met dan lyrics. Wi. Yeah. Bon. Konbyen sete yer swar dan lakour? I konmans anvoy sa de laliny, en sel kou mon dir li, kote a? I dir mwan, be sa pour mwan, mon pe seye pour mon gete si i pou antre dan sa konpetisyon, letan mon pou fer sanson. Konmsi la ou parey son tester ou, tanzantan i anvoy en solo ou, i anvoy en lyrics dan ou zorey. Mon dir li, deza la ou'n gannyen. I dir mwan, be sa se bout sa. Apre mon a travay lo lot bout. Ozordi bomaten, mesdames et messieurs, Grace, Grace, pour bann zenn ki petet zot osi, zot anvi antre dan lanmizik, ki petet mo lankourazman ou annan pour sa bann zenn ki pe ekoute ozordi? E sirtou lo kote parey ou dir, ou ankor en etidyan, ki fer li vin pli difisil akoz ou bezwen fer si, i annan sa balans. Ki petet mo lankourazman ou ti a kontan donn bann zenn ki pe regard ou ozordi? Mo lankourazman pour bann zenn, Wi. Dan lavi lanmizik, i pa fasil. Wi. Ou bezwen en ta pasyans e kouraz pour antre dan en karyer lanmizik. Akoz apre ou bezwen letan pour asize ekri lyrics, al studio, travay lo la. So, dan lanmizik i gou li, as en zenn. Selman fodre ou pe konn balans li avek ou bann lezot keksoz. OK. Savedir pour bann zenn, mon ankouraz zot pour antre ladan, dan sa parkour. Wi. Akoz apre i pou ouver en laport pour zot li, i pou anmenn zot lwen. Parey mwan, mon pa ti ekspekte mon pou ariv la. Akoz toulezour mon pe ganny call, i annan interview isi laba, ou kapab vin annan interview laba. I gou, ou war ou pe ariv sa nivo a en zenn laz. Savedir si sa laz ou koumsa, ler ou pou pli vye, ou pou al pli lwen. Ki fer mwan demann ou, ki ou rev, ankor enn fwa, pour lanmizik? Kot ou war ou dan lanmizik? Kot mon war mwan dan lanmizik, i pou anmenn mwan lwen li. Selman mon bann rev ki mon annan i pou, parey deza enn de in ganny akonpli. Pour mon ariv pli lwen dan lavi, kekfwa menm performe dan pei deor. OK. Sa i mon rev. Yeah. All right, enteresan. Manm, pour bann paran ki pe ekoute ozordi bomaten, sirman ou bezwen annan, la nou bezwen demann ou de trwa advice, akoz ou'n mi la dan gitar 3 er bomaten. Lyrics i tap ou vitman, vitman, de pti minit la. Ki advice ou ti a kontan donn bann paran? Siport zot, donn zot sa kouraz, kot ou war kekfwa ou kapab dir zot lo ki zan pour fer, Wi. Donn zot, zot travay lo la, e i vin en sikse. Apre letan in travay lo la, i fer byen tou. Grace, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Mersi pour vini, pour pas sa moman avek nou, pour partaz en pti pe ou parkour dan lanmizik. Me se pa zis dan lanmizik ki ou annan skill, ou annan en pti kado la, lo latab, in anmenn en pti kado pour mwan. Manm, ki'n arive yer swar, akont nou en kou sa senaryo? Yer swar in fer, ede pour nou fer gato bannann. Lekel ki fer gato bannann, Grace, sa? Ou oswa manman ki fer gato bannann? Lo gato bannann, mon pa bon, mwan. Ou pa bon lo gato bannann? Gato bannann, mon manman ki'n fer. Manman ki fer gato bannann. Hold on en pti moman, mon gato bannann, mon pou gete. Hold, Zoto, mon pa pe kapab. Konmsi ou konpran, kan bomaten la nou pou manz gato bannann nou, en? Na get sa gato bannann en kou. Be, ki ou, Grace, ki ou konn fer dan lakwizin, ou konn kwi manze? En pe, wi. Selman pa tou. Be zanfan, be i bon. I fer tou byen konmsi koze, ou konpran? OK. Grace, dir nou kou. Ale, mon pa kapab met mon lanmen ankor, mon fini, mon lanmen sal. Kou, ou pe dir nou ki en pti pe bann skills ki ou annan dan lakwizin? Dan lakwizin, for bann de fried rice, mine. OK. Bann lot, parey bann bouyon, non. Manmi dir en pti keksoz, mon pa'n tann ou. Bann fast food. Ah, bann fast food. Bann bouyon, pa tro, parey bann bouyon, pa tro, tro parey bann de kari. Pa bon lo la. Bon, mon annan lide pa konmans aprann? Non. Be Grace. Be fransman. Manm, ki mannyer i ete, konmsi lost hope, nou pa pou kapab kriy li lakwizin pour en pwason griye. Se pa ou sharp lo la ou? Non, mon sharp, mon tape menm, mwan. En? Ki konmsi ou kapab enpresyonn nou la, nou pou mont dan lakour, akoz la Christmas pe vini, nou bezwen manz en pti git. Konmsi pa ti a gou, bon, so se ti ava pas en pti pe partou, partou dan lakonpanny. Konmsi zis nou vini, nou plake, nou dir bonzour, salam. Bien, konman sa, konman sa, nou fer bonzour, bonswar, bon apremidi, Sesel, tou sa la nou fer. Ale, donn nou en pla, me la pour Christmas, Damien. Ou bezwen konmans tou pare la. Ben wi. Ki nou pe ekspekte pour nou war lo latab kot Damien? Mon pa en dimoun ki plan. Si mon vini, mon war mon bouyon la, mon zengredyen, zis mon met li dan mon lespri, sa ki mon tape, i turn out pour li vin byen. Be Grace, me ou pe al laboutik, al fer shopping la, ou. Avan ler ou kapab war ou bann zengredyen. Konmsi kwa ki pe vin dan lide la. Ki bann tradisyon? Mon focus li ki mon anvi, ki mon anvi vini, si mon rod sa ki mon pou bezwen, mon tape, mon fer, i vini. Selman napa bann pla ki konmsi ki toultan ler nou pou gete pour Christmas, i definitivman i bezwen lo lalis li. I varye, nou a melanze, nou a gete. Lavyann? Lavyann. Kalite lavyann? Nou a fer poul, bann oxtail, bann keksoz koumsa. Oxtail ki ou fer avek? Sa oxtail, mon kapab kwi li dan bann lasos, fer li vin en pti marinad, en pti marinad, pa kapab gete. En pti mouton? Petet. Petet. Petet, nou a gete. Mwan osi mon kontan lakwizin mwan, mon enjoy. Medam e mesye, Grace, mersi pour vini ozordi bomaten. Mon pti gato bannann, i fer tou byen. Mersi pour vini ozordi bomaten, ti en plezir pour rankontre ou. All the best dan ou parkour lanmizik. Mersi. Mersi pour vini. Manm, mersi pour leve granmaten, mon ser. Napa problenm. Mersi pour mon gato bannann, i fer tou byen. Welcome. La mon konnen kot vin rod ou aswar la. Sa, mon a pas en pti kou. Mon a vin get ou. Mon a ganny en pti gato bannann. So, mersi pour vini, pour partaz ou leksperyans konman en paran ki pe siport son zanfan dan lanmizik. E all the best to you guys. E osi, of course, medam e mesye, ozordi bomaten, mon gato bannann. Nou'n koz lo lanmizik, nou'n koz lo tou, la dan tou son splander, en zenn ki ganny siporte par son paran, me osi ki konn byen pour balans toulede ansanm, parey nou dir, son lanmizik e son ledikasyon, toulede i valorize e toulede i enportan e i anmenn sa balans dan toulede pour fer sir ki i pa pe negliz ni enn ni lot, e ou osi konman en zenn, rod sa keksoz ki fer ou annan pasyon pour fer li, ou dedye ou letan pour fer li, ou annan konviksyon ki ou enterese ladan, me par kont pa negliz ou ledikasyon, akoz apre tou, ledikasyon i kle. E ozordi bomaten, medam e mesye, sa sete nou topik konversasyon pour ozordi.